Pa par di dia caba nos tin un exhibicion aki na Cas di Cultura cu yama She's Gone y awe ta e apertura oficial, bo por bisa, di loke ta e exhibicion. Pakico? Esaki ta e prome dia di 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence. E artista, cu a bin all the way di Israel, a trece un bunita exhibicion, por ta bunita no ta e palabra, impactante ta e palabra mas adecua, cu ta un serie di articulo of paña di sernan hende muhernan cu lamentablemente a fayece door di nan parehanan, feminicidio como tal, no? Y pakico esaki ta wordo treci akinan, pakico nos a haci esaki? Ta pasobra ta importante pa nos trece awareness, pa nos visibilisa e problematica cu no solamente pasa na Israel, na Africa, na America, sino cu nan tambe na Aruba. Tur pais cu e exhibicion aki ta bay, ta colecta un articulo di paña di cada un di e pais y lamentablemente nos por agrega un di Aruba, no? Mustrando atrobe e problema tan grandi cu nos tin rond di mundo di GBV. Originalmente nos HIAS a bin Aruba na 2019 y pa atende cu e crisis di migracion di Venezuela, no? Pero mas cu esey tambe nos ta por give back to the community, nos ta por di integrate loke ta e migrant community na Aruba. Y manera cu un di nos departamento di gender based violence, tur aña nos ta tuma parti den un annual campaign cu yama 16 Days of Activism. E dia di 16 dia cu bay core di 25, dus awe, te cu 10 di december, cu ta Dia Internacional di Derecho Humano, nos ta haciendo diferente actividad pa promove e campaña cu ta against gender-based violence. No? Dus, nos ta para rond Aruba, nos ta duna flyers, just pa hende ta pa concientisa hende riba e problematica cu tin y tambe pa brinda informacion na unda nan por haya ayudo aki na Aruba y kico nan por haci como tal. Y esey ta nos rol cu nos tin pa e exhibition aki. Aña cu nos kier cuminsa with a bang y nos a cuminsa cu esaki. O Brian, si bijvoorbeeld tin un persona cu ta victima di algo asina aki, ki ta e manera pa nan wordo yuda? Ok, prome cu nos ta promove pa always speak out, tell somebody, talk to anybody. Pero ya institucion mas specifico, bo nan por bay na FCVR, cu ta Fundacion contra Violencia Relacional, ta uno cu por bay, o polis mes, bo por dien in klachten, y tambe serca HIAS, serca nos mes, si ta asina cu bo ta sinti cu bo no tin unda pa bay, bin serca nos, nos ta por sinta cu bo, papia cu bo pa loke bo mester, y si mester verwijs, nos ta haci tambe.